Mayapayildo po ning Ginoo, ini po ing panibayong dake ning katamong tilamsik at lipato king parokyanang ima. Di San Pedro at San Pablo, turing dalang peka importante ding minunang Kristiyano. San Pedro, metong yakaring orihinal ng 12 apostoles Jesus. Simon ing kayang orihinal alagyu at kapatid ni San Andres. Bayo Yameyaos maging apostol, metong yung simpleng manasan o fisherman a Hudyo. Karin king dagat-dagatan ning Galilea. Pelitan ng Jesus ang lagyo ng Simon, king lagyong Pedro o Peter, ang mga baldugang batu o rock, at kayano binye Jesus ding susi king kayarian ning banwa. Ini ing rason nung bakit karing larawan at imahen, panetayang akakit ti San Pedro ang magdalang susi. San Pedro ing mumunang diling Santo Papa, Kristo mismo ing migtalaga kaya bilang pamuntok daring apostoles. Manibat kanita, ni minsan aliya may pakluding pamisalin na ning espiritual upaya o spiritual authority manibat kang Pedro papunta ka rin kayang meging katuki ka rin king Roma. Ila ding mamuntukan karing obhispo, ding talapagmana daring apostol, at ding anggang may malening Diyos. Pepapate ng Emperador Nero San Pedro karin king Vatican Hill, king pilatan ning banwang 64 at 68 AD, king kapamilatan na ning pangapako king Cruz ang makabaligtad. Iti pauling para kang San Pedro, aliya karapat dapat mate king parehong paralan nung makananuyang mete ing kayang Ginoo. Saulo, iti ing minuna ng lagyong San Pablo. Metong niyang kaya nakang pariseyo ang mabagsik king pamanlupig ka rin Kristiyano. Kabang maglakbeya papunta ka rin king Damasco banlupigan din Kristiyano king lugalayta, pe bakit ya kaya ing sinubling mebye ginuking dalan at me bulagya. May laos ya king syudad ning Damasco Saulo at karin may binyagya at may nakit yang pasibayo. Kanita, pelitan ne ing lagyo na king lagyong Pablo o Paul. San Pablo, mayayaw siyang apostol karing pagano o apostle to the Gentiles. Iti pauling ning katapatan na king Ginoo at nung makananuya karayo ing kayang disnan. Manibatan kasig may konbertiya, may nagalyaking mabilog ang Mediterranean, manibat king Holy Land, papunta king Roma hangga king Espanya, karing alihudyo a emaniwala kang Kristo. San Pablo tatalan niyang espada at libro. Espada uli ning instrumentong ginamit daring mekamate kaya at libro o scroll uling ya ing pe kamarakaldiling sinulat na libro king Biblia. Metong pa, simbolo de ding espada at libro ing espada ning espiritu o sword of the spirit a iyapin ing amano na ning Diyos a iyang panlaban king demonyo. San Pablo mayang uyabye anting martir karin king Roma bandang 64 AD. Tubuya Tarsus i Pablo at pauling Romano ya pepatabtab de batal imbes na ipako de. Ing kayang buntok tinalbugyang makatatlong ulit ameging dahilan ban may kaatlong sibol nung nuka rin niya digpa. Dening sibol o spring at sula pamanggaman ngeni king kasalukuyan. Dakala salamat po king pamakiramdam. Pasibayo po iniingke katamong tilamsik at lipato king parokya ng ima.
Mayapaabak po. Mitipon tamo kaniting kalabing ngatlong Domingo ning karaniwan na panahon. Ing manimuna king kakatamong kapag masusyan, Ireverendo Padre Arnie F. Serrano. Ika'y sablang nilalang, uyanin Diyos, uyanin Diyos, ing masayang ulisap. Ika'y mepiling kawan, uyanin Diyos, uyanin Diyos, ing masayang ulisap. Suiwan niya kimit nung kulang, lumapit lang ang isagla. Larait kapuyan kaya, manggawan tingalan ang ga, manggawan tingalan ang ga. Ika'y sablang nilalang, uyanin Diyos, uyanin Diyos, ing masayang ulisap. Ika'y nepiling kawan, uyanin Diyos, uyanin Diyos, ing masayang ulisap. Itamu'y pinilina, ing balena kelinwana. Itamu'y kayang kawan, amatulan ng papastulan, amatulan ng papastulan. Ika'y sablang nilalang, uyanin Diyos, uyanin Diyos, ing masayang ulisap. Ika'y mepiling kawan, uyanin Diyos, uyanin Diyos, ing masayang ulisap. Uyanin Diyos, uyanin Diyos, ing masayang ulisap. King lagyo ng ipampo ning anak, ampo ning banal espiritu, Amen. ing grasya ning ginutamang Jesucristo, ing lugod na ning Dios, ating pamakyago ning banal espiritu, mantabi kay kaingan. At keka ang timurin, Maya payabak po. maya payabak mo. Ini na yung kalabing atlong Domingo, ning karaniwan na panahon. Ini pong kulay green. Bakanta, habebe tayong matampang nga pagmasusyan, ting may kakapatad, aminan tala pa at pagsisyan. Ding kasalanan tamo, manyad pantawdot pakalulu, kay nga pong Ginoo. Ginong Jesus, tatanggapan da ka. Potang tatanggapan mila ring magsalita, king lagyo mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, dirinan da kang marimlang inuman. Potang ampatan ming kawo, ning metong kalingalagad mo, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, sa tanggapan da ka, potang tanggapan miya ing pekamalati, karing kapatad mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katamongan sana, king biye, alanganga. Amen.
Manalangin tamo. Oy paming at banwa, ing sala ng Yesus, simbulat na ing dalundum, ing sama at kasalanan. Mayaws king salang ito, adwan ming kaya kang pamalantabe. Iubog mo sana ring biyemi, king kaya kang katutuan. Ading pusumi, king kaya kang lugod. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, kitgadwarang libro, ding hari. Misa na yaldo, bintay Eliseo keng sunem, nung nuya manoknangan ing metong ababaing mabandi. Kinumbiranay mangan Eliseo keng balena. Manibat na kanita, karin ne mamangan Eliseo, ing pupuntaya keng sunem. Nga na nitang babae king asawa na. Balo ko, king ang lalaking maralas pupunta keti, tao yang banal, at talasuyo ng Diyos. Igawata ng malating kwarto king babo, dinanyang pagkeran, lamesa, luklukan at sulo. Karinya ng pupuntaya keti sunem. Misa na yaldo, mintane naman karin Eliseo, at tinaglaw siya king kwarto, bang magpainawa. Nga ng Eliseo kang Gehasi. Nanuya ing malalyari kung isuyo para keya. Nga ng Mekibat, alayang anak kalalaki, at matwane ing asawa na. Nga ng Eliseo kang Gehasi, ausan mo niya, inaus ne at tinalakad lele ning pasbul. Nga ng Eliseo keya, king tuto king banwa, king oras antikaniti, at tinakang kikilikan ay anak kalalaki. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Idalit ko kapilanman, ing kayapan ning Ginoo. Idalit ko kang kapilanman, ing kayapan ing Ginoo. Idalit ko ing kapilanman, ing kayapan ing Ginoo. Parati kong idalit, o Ginoo, ing lugod mong ekukupas. Ipasyag ko ing katapatan mo, king kapilan paman. Huling alang kayangganan ing lugod mo, ing katapatan mo, matatagyang kalupa ning banwa. Idalit ko kapilanman, ing kayapan ing Mapalad, o Ginoo, rin taong biyasang samba at dalit kapuryan keka. Ding mabibiyeking aslag ning kekang ganaka. Uli mo, magsayala papatingapon, layon da kang pupuryan, ulin ding kekang kayapan. Idalit ko kapilanman, ing kayapan ing Mga ragul na rin tagumpe, abebe mo ke kami. Magtagumpe kami, uling kaluguran mo kami. Ika Ginoo ing memili. King ke kaming talapamingwa. Ika ing migkalub king hari mi. O banal ning Israel. Idalit ko kapilanman, ing
ing kayapaning idalit ko kapilanman ing kayapaning Ginoo. Pamamasang iba't king sulat ng Pablo, kareng tao Roma. Kapatad, ewari mituro kay kayo king inyang mga binyag tamo at miyagum kang Kristo Jesus, mga binyag tamo at miyagum king kayang kamatayan. King matulid a pangasabi, inyang mga binyag tamo, mikut-kut tamo kambena, at mira kayanan king kayang kamatayan. Banong makanano yang sinubling mebye, king kapamilatan ning maligaya ng upaya ning ipa. Makanyan tamo naman mi biyebye, king panibayong biye. Nung miyagum tamo, king kamatayan ng Kristo, paniwalan tamong subli tamo namang miye kalupa na. I Kristo, antimo ing balu tamo, king kayang pangasubling mebye, ene mate kapilanman. Alaneng upaya keya ing kamatayan. Inya meteya para king kasalanan. Misan mo at para king sablang panahon. At ngeni mabiya para king Diyos. Inya ikayo man bilang yun ang mete para king kasalanan ing kayong sarili. Dapat mabiye para king Diyos, king pangayagum yu, kang Kristo Jesus. Amano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kay ka ang timorin. pamamasa aking may pabalita pangkang San Mateo. Kaya ka o Ginoo. Jesus, nga na ka rin kayang apostol, nino man ang ipalalo na itatana o imana kesa ka na ako, ay karapat dapat ka na ako. Nino man ang ipalalo na yung anak na, babae o lalaki yaman, kesa ka na ako, ay karapat dapat ka na ako. Nino man ang emamusan king kayang krus, at etoki king kagulutan ko, ay karapat dapat ka na ako. Nino man ang sasagip king sariling biyana, mabating niya kaya. Nino man ang mibabating king biyana, alang-alang ka na ako, akit ne. Nino man ang tatanggap kaya kayo, ako yung tatanggapan na. At nino man ang tatanggap ka na ako, tatanggapan eh, itang mitubod ka na ako. Nino man ang tatanggap king tinubod na ning Diyos, uli na ning tinubod na ning Diyos. Mira kayanan niya king ablas ning tubod na ning Diyos. Nino man ang tatanggap king taong banal, uli na ning banal niya. Tanggap niya naman king ablas ning taong banal. Nino man ang babiyag yang king metong mong tasang danom, amarimla, king metong karing peka malating deti, uli ning alagad ke. Sasabihin ko kaya kayo, eya may pagkaitan king ablas na. Ing maya pabalita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurihan Yang kay kay ka ka o o Kristo. Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. Good morning.
Good morning. Kamusta na po kayong lahat? Okay lang yung mga kapatid na mga senyor? At ako po'y naragdagan na namang isang taon sa aking edad. At pag ganyan, hindi natin mapigilan ang pag-akyat at pagdagdag ng ating edad. At napansin ko, pag tumatanda, we try to look back. We like to look back. At parang binibilang ko na lang, ilan pa kaya akong taon dito. Pag senior na. So anyway, alam niyo po minsan, sa isang okasyon, nakatabi ko ang isang mayor. At nagkumustahan kami. Sabi ko sa kanya, Mayor, parang wag kamukha yung buhay natin. Kasi kayong pinuno ng bayan, kami rin parang ganyan, parokya. Pero sabi ng mayor, pero Among, sabi niya, mas mahal kayo ng mga tao kaysa sa amin. Ay, ba't naman nasabi yan? Tignan mo, Among, yan mga question na ganyan. Kami, pagkatapos namin kumain, uuwi na lang kami. Samantalang kayo, mayroon pang pabaon. Tsaka pag ganyan mga okasyon, nilalapit sa amin mga problema. Mga problema nila sa kanilang bayan, pero kayo, ayan, pinupuno kayo ng pagmamahal. At totoo naman po yun. Ako nga po, pag nag-bless ng patay, tsaka nag-miss sa mga patay, hindi lang ako pinapakain. Meron pa rin pabaon. Meron pa akong pabaon na dinuguan. Tapos, kami lang yata yung may lisensya na may dalang pagkain mula sa patay. Kayo po ba'y nagdadala ng pagkain mula sa patay? Aro. Kami lang yata. At dito po sa Pampanga, napakagiliw, napakapagmahal ng mga kapampangan sa mga pare. Siguro ito yung pinaugali ng mga unang misyonero, yung mga Agustinians, mapagmahal yung mga kapampangan sa kanilang mga pare. Kaya kami po, sa amin, ako, kuminsan narinig lang ako medyo, darating na yung sangkis at saka, meron ng tatakbong mga citrus fruits sa kumbento. Nang minsan nakitang pawis na pawis ako. Ba may nagbigay ng kanyang para salupi lang kayong gulat ko. Ito po sa Pampanga. Sa ibang mga diocese, hindi ganyan. Sa bandang Nueva Ecija, hindi sila ganang kagiliw sa mga pari. Pero dito sa Pampanga, mapagmahal ang mga tao sa pari. Kaya magpari na kayong lahat. Minsan nga po, kasama ko yung mga matatanda di ba? Pag mga matatanda, minsan mayroon akong grupo, puro matatanda. Yung isang matanda, talagang pinaglilingkuran pa ako. Binibigay lahat ng masasarap na parte ng manok at saka yung pagkain. Yung medyo bata-bata pang kasama nila, tumingin sa matanda, paano naman ako? Sabi nang, nagbibiro yung isa, di magpari ka rin para mayroon ka rin special treatment, VIP ka rin. So anyway po, tinitignan ko po itong ganitong kaugalian natin sa Pampanga. At dito sa ating first reading, malamang ito yung pagbasyan natin. Kasi sa first reading po, itong si Propeta Eliseo, tuwing ay napapadaan sa isang bahay ng mag-asawa na may kaya naman sa buhay. Yung babae na isipan niya, lagi naman tumadan dito itong lingkod ng Diyos. Kaya ginawa nila, pinapakain nila. Ito si Propeta Eliseo. Pero minsan, itong babae, hindi na kontento sa pagbibigay ng pagkain sa propeta. Kinausap niya yung kanyang asawa, lagi naman siya dumadaan dito, ba't di pa natin siyang paggawa ng isang kwarto? Para pagdaan niya rito, meron siyang matutuluyan, makakapagpahinga siya. Hindi lang pagkain, ginibigyan pa siya ng magandang accommodation. Itong propeta, si Propeta Eliseo,
At alam niyo, yung mga propeta noon, hindi naman tulad namin ngayon, no? Na pagdadaan kami sa inyo, amoy dahoni kami. Yung mga propeta noon, amoy pawis at saka araw. Kasi naglalakad sila, no? At maalikabok. No? Kaya siguro mukha sila talagang baka mga pulubing, mga propeta noon, kawawa itsura. No? Kaya ito para bigyan siya ng special treatment itong mag-asawa. Wow, that's something, no? Sa propeta. Napakalaking tulong at ginhawa para sa kanya. Minsan po, habang nagpapahingaw daw si Eliseo, nakausap niya itong handmaid, itong utusan itong mag-asawa. At natanong ni Eliseo, ano bang kulang sa mag-asawa? Ano ba bang kulang sa buhay nila? At sabi raw ng utusan, wala po silang anak. No. At pinatawag ni Eliseo yung babae. Sabi niya, next year, sa ganitong araw, meron na kayong kalong-kalong na anak. No. No. At ito, no? Dahil sa kabaitan nitong mag-asawa sa lingkod ng Panginoon, for their being hospitable sa Kanya, generous sa Kanya, hindi lang thank you card ang tinanggap nila mula sa Panginoong Diyos, kundi yung parang imposibleng tatanggapin nila. Kasi baugang babae rito, matanda ng asawa niya, pero ito, biniyan sila ng Panginoong Diyos ng anak. At siguro ito, no? Dito siguro nakabase na sa atin, pag naging mapagmahal tayo sa sino mang nalilingkod sa Panginoon, hindi niya pababayang at hindi niya palalampasin na hindi niya tayo suklihan at tumbasan ang ating kabaitan. Sa ating pong gospel, ito yung inarticulate ng Panginoon sa kanyang pangungusap. Sabi niya, ang sino mang magbibigay ng basong tubig dahil ikayo'y alagad ko, hindi ito pagkakaitan ng biyaya. Kaya siguro ganito ang pinauso ng mga Agustinians, dahil nakabase naman sa sinabi ng Panginoon. At ako po'y naniniwala sa sinabi ng, kung anong sinabi ng Panginoon, hindi siya nagbibiro, hindi siya nanloloko, hindi siya nambubudol-budol, kung anong sinabi na yan ang gagawin niya. Kaya kung sinabi niyang, sino mang magbigay ng kahit isang malamig na tubig lamang sa isang maliit na to, dahil siya'y alagad ko, hindi siya pagkakaitan ng kapalit ng kanyang ginawa. At kami po, mga pare, kasi kahit kami ganyan no? Sabi nga, iniwan namin ang pamilya namin, pati yung pag-aasawa, no? Hindi nagkapamilya. No? Di ba nasabi rin ng Panginoon, sino man ang iiwan ang asawa, anak, pagkakaloban siya ng biyaya, hindi lang dito, kundi pati yung buhay na walang hanggan. At ako po'y naniniwala doon. No? Kasi iniwanan ko yung mga magulang ko, kapatid ko, pero ang dami kong kapatid, magulang. Kaya siguro nasabi ni Mayor, mas mahal kayo ng mga tao. Kasi nagmumultiply yung iniwanang mahal sa buhay, nadadatnan kung saan mapapadpad ang isang lingkod ng Panginoon, tulad namin mga pare. Kaya ito po, dito tayo dinadala nitong ating ebanghelyo, na hindi nasasayang at hindi tayo nababawasan sa tuwing tayo susuporta o kaya magbahagi sa simbahan at sa lingkod ng simbahan. At hindi lang ang alagad dito, hindi lang tinutukoy yung mga pari, hindi lang tinutukoy yung mga madre. Alagad tayong lahat dito, alagad ng Panginoon. Kasi ang alagad, ibig sabihin, disipulo niya. Ang disipulo, ibig sabihin, ang nag-aaral sa ilalim ng pagtuturo ng Panginoon. Ang alagad, ibig sabihin, tagasunod ng Panginoon. At tayong lahat po dito ay tagasunod. Kaya just imagine, ano man ang kabutihang gawin natin sa isa't isa, dahil alagad tayo ng Panginoon. Sabi niya, hindi siya pagkakaitan ng anumang kapalit sa kanyang ginawa.
Kaya ito po, pag mayroon tayong ginagawang pagtulong sa isa't isa, kay pera, kay oras, hindi ito kabawasan sa ano bang nasa bulsa natin. Hindi ito parang nagsayang tayo ng oras o ng pera. Hindi. Kundi sa pamagitan nito, naniniwala tayo pa rin ang makikinabang in the end. Ang dami ng mga istoryang ganyan, di ba? Kung sino pang matulungin, laging gumagastos, para sa kapwa, para sa simbahan. Bakit parang sila pang lalong umaangat sa kabuhayan? At ako po, ang daming mga ganyan mga sa simbahan. But the more na tumutulong sila, the more na parang biniyaan sila. At ito'y dahil tapat ang Panginoon sa kanyang sinabi. Pero sa atin naman po, baka naman ang mindset natin, ay tutulong ako para bibigyan ako ng Panginoon. Hindi naman ganun. Kasi pag ganun, nasisira yung intensyon. Nasisira yung tunay na pakay mo. Ika nga, yung kung mayroon kang ginawa sa iyong kapwa, wag mo nang ipaalam sa iba na kung hindi natinanggap mo na yung iyong gantimpala, no? So dapat yung sincerity dapat nandito sa ating paggawa ng kabutihan sa isa't isa. Kaya ano pong hamon sa atin itong ating pagbasa? Well, this week, maganda po siguro, balik tayo sa ating mga sariling tahanan. Dahil sa sarili nating tahanan, nandiyan ang mga lagad ng Panginoon, yung membro ng ating pamilya. Ang pagbibigay ng malamig na tubig, hindi lang sa aming mga pare, kundi pwedeng sa ating mga tahanan, sa inyong mga anak, sa inyong asawa, sa mga matatanda sa bahay. Kung minsan po, paglabas sa bahay, ang babait, napakagalante ng lalaki para maglibre. Pero pagdating sa bahay, ang sungit. Pagdating sa bahay, ang kuripot. Hindi makapagbigay talaga para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Pero ito pong ating ebanghelyo, parang hinahamon tayo. Dapat yan simulan natin sa ating tahanan. Ang pagbibigay ng malamig na tubig sa bawat isa, sa bawat membro ng pamilya. Katatapos lang po yung nakakapangilabot na nangyari sa Tacloban City, di ba? Yung 2 batang namaril. Ano kayang nasa isip nun? Ano kayang nangyayari sa kanilang pamilya? Hindi ba sila tumatanggap ng malamig na tubig mula sa kanilang magulang? Hindi ba sila tumatanggap ng ganong kabaitan sa kanilang kasama sa pamilya? Pero bago natin sila husgahan, ang sarili nating pamilya ang ating tignan. Kasi yan ang mas dapat hamon sa atin. Nandiyan sa mga kasama sa trabaho, sa pamilya, ay sa mga opisina, sa palengke kaya, no? Pwedeng lawakan po natin itong pagtingin sa bawat isa, kung sino yung mas nangangailangan, kung sino may malalim ang grabe ang pinagdadaanan. Baka tayo rin po yung makapagbigay sa kanila ng itong malamig na tubig. At baka ito rin ang kanilang iniintay at pinagdarasal na sana'y mayroong taong magmamalasakit, dadamay sa kanila. And we might be the answer to their prayers. Kaya ito po, inakay tayo ng Panginoon to be more generous, to be hospitable to one another. At wag nating kalimutan,
sa ating paggawa ng ganyan, ng kabutihan sa isa't isa, hindi kabawasan sa atin, hindi yung kakulangan sa atin. The more tayo pagpapalain. And ika nga ng isang kasabihan, God will never be outdone in generosity. Kung tayo'y nagpamalas ng kabaitan, hindi siya padadaig, lalo niyang ipakikita, ipadadama sa atin ang kanyang kabaitan. Amen. Amen. So magsitayo na po tayong lahat. At ating ngayong ihayag ang ating pananampalataya sa Diyos na siya mismo ang kumakalinga sa mga lahat ng magiliw at lingkod niya. Sabihin natin, sasalpantaya ko Ing Diyos, Salpantaya ko, King Diyos, ipanglubos mayupayang tutuwa. andina lang King Banwat Chapo at ang Yeso Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Teng nagliking upaya ng Banal Espiritu. Mi bait kang Juan na Mariang Birhen, linas sa lalang upayang Poncio Pilato, mi pao King Cruz, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, King katlong aldos sinubiyang mebye, pepe kasya banwa makaluklok wananin Diyos, panglubos mayupaya, ibat ka ring magbalik yan naman keti, ban mo kung ka ring mabiyang pong mga mate, sasalpantaya ko King Banal Espiritu, King Banal na Kapulungan Katolika, King Pamisama, King Banal, King King Pangapatawad Pangapatawad daling daling kasalanan, kasalanan, King Pangasubli ng miyering mete, at King Bie Alananga. Amen. malagwang tuki kang Kristo. Adon taking ginuing sa upano ring sablang bibinyagan. At nga tamang manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo, impanalangin mi. Para karing magkasakit, bibye-biye, agpangking karelang kasalpantayanan, at para karing bisang maniwala, dapot bisang mamusan king karelang krus, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, impanalangin mi. Para karing tatakot mitagulaling king karelang sarili king Diyos, at para karing bisang sumuyo king Diyos, dapot bisang miye para karing aliwa, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, impanalangin mi. Para karetang era asakwil, ing pamikasala, at para karetang manyawad kapatawaran, dapot bisang mamatawad, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, impanalangin mi. Para karing siralub, paulin ning maragula kapag subukan, at para karing sasabing manalig ka king lugod ning Diyos, dapot naman paipakit king sarili ng lugod, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, impanalangin mi. Para karing mete king kapayapan ng Kristo, at para karing sablang meyango na biye, dapot ing kasalpantayanan da manatiling makaliyim kay katamo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, impanalangin mi. Para karing manalig king pamanyubling miye, at para karing maburing maniwala king banwa, dapot naman maniwala ket king yatu, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, impanalangin mi. Ngeni aduan tamo ing sarilitang kapagnasan. O Diyos ay pami, busan mong sumulong imbiyan ng Yesus kaya kami, at yatad na king mamali kayabe mo. O Diyos mi, manggaman king alanganga. Amen. Ang kayapan, ibang
Manalayin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Panggapanas sana ng ginuin daon daring gamat mo. King Gapur, ligaya kaya nilagyo na. Ing kaya kataming kasaplala at mabilog ng banala kapulungan. Ginong Diyos, kapamilatan din kaya kang sakramento, ipagkalub mo kaya kaming upaya, ning kaya kang grasya. Mananasan ang iting Ikaristya, sa upana kaming sumuyong mong katapatan kaya ka. Itiyaduan mi, king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. Ang ginoo mantabi kaya kayo, At kaya ka ang timor. itasyo lareng puso yo. At asno. Pasalamatan tayong ginoo at Diyos tamo. Iting karapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat at matulid sukat at makakabus. Ing puryan at pasalamatan da kang paratid numang kanino ipa, Diyos king alangang at lubos mayupaya. At syuke ka, ing kaya kaming pangayatyo, pangimut at pangataw. King pamibiyebye mi aldoldo, daranasan mi ing kaya kang lugod. King lugod mong tenam, king metoyato, binyenin ing kaya kang anak, ing Espiritu Santo, bilang mumunang bunga, babye garantya. King akayabe mo kami, king siping na kapilanman. Ulinita, kamberi sa blangkoro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Ikapining banaloy pa, ikaing sibol, ning sablang kabanalan, ulinito ipanigapumi, itugtog ming espiritu mo, anti maintitipang ambun, karetingahin mi, ban pabanala at para kaya kami gawa na lang katawan at dayam, ning ginuming Yesu Kristo. At tatandaan mi pa, kanitang beng mi pagtaksilan niya, at bay na kusang lubdinaw ning biyana, king pamaylasa at kamatayan na, kinmaning tinape, pepasalamatan na kat pinuri. Pira sanit dinwang iti kareng disipulo ng anak, kuha niya ikaingan at mangan kay kaniti, uling itiin ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha niyang kalis, pasibay pepasalamatan na kat pinuri. Dinwang niti kareng disipulo ng anak, kuha niya iti kaingan at minum kay ganiti, uling itiing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayat talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, ban kanita may patawaran laring kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Kristo
Inyang ining gaganakan mi o mapamakadulungib pa, ing kamatayin ating pangasabi ng mebye. Daram miya kaya kay ting tinapin, ing biyat, ing kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo kaya ka. Kaming sanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong, ning banal ay Espiritu. Ganakan me oy pa, imbanal kapulungan mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yan nilugod, kambe ng Leo, ing papami, ati Florentino, ing obispo mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyo, king banal kapulungan mo. Ganakan mula naman, ding kapatad mi, amino na ng pepay nawa, king pihong kapanayan, ing pangasubling mebye, king pakalulu mo, idala mula di sablang mayang na beket ang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kami ngan. Gawan mo kami ngang karapat dapat. Magkamiking bialanganga. Ban kambenin mo na Virgen Maria, Indoning Diyos. Kambe ng San Jose ng esposo na. Kambering wan apostol at ding sablang banal. Ami bebe kalugod-lugod keka. King keka banding panahon, apurian at apaligan da kasana. King kapamilatan ng Yesukristong anak mo. King kapamilatana, kambenat kaya kagumning banal Espiritu, sablang parangal at digaya kaya kawa Diyos, si panglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Mapaminto king amanin talapangabos at miubog king banal ng turo, nga tamangining mangangas manalangin. O Diyos, sa pamiginuming Jesucristo, sinabi ng kaling apostol na, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mula sana babalikdan din kasalanan mi, nanimpansinan mo yung kasalpantihan ng banal na kapulungan mo, laiming pamayapan at pisan metong ang agpangking kaburian mo, ika mabibit magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo.
at kay ka Antimori. May kakapatatangan po niya, masyatamang ipupugayang kapayapan. Kapayapan, kikaingan, kapayapan, kikaingan. Ning malugod at maganakatamong ginom, ing kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, niyan untang makakilala at makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka, dapat si kasmi nga mana mo, kumayag na.
grasya at kalangit banwa. Tingkat keing Madre Diyos, puso ko metulaya. Tingkat keing Madre Diyos, puso ko metulaya. Inginu malambis niya, inginu mapaglunos niya, inginu malambis niya, mapaglunos niya. Inginu malambis niya, inginu mapaglunos niya, inginu malambis niya, mapaglunos niya. Purihan Inginu o kalalwa ko, at lagyo ng lusog banal. Purihan Inginu o kalalwa ko, kalam ng ekang tandanan. Purihan Inginu o kalalwa ko, kalam ng ekang tandanan. Inginu malambis niya, inginu mapaglunos niya, inginu malambis niya, mapaglunos niya. Inginu malambis niya, inginu mapaglunos niya, inginu malambis niya, mapaglunos niya. Patawaran o di salam, isakit pakayapan ka, ating yemuking paunang wana, malugod malambis ya keka. Ating yemuking paunang wana, malugod malambis ya keka. Inginu malambis niya, inginu mapaglunos niya, inginu malambis niya, mapaglunos niya. Inginu malambis niya, inginu mapaglunos niya, inginu malambis niya, mapaglunos niya. Si Cloud Tapu. Panalangin ning bansa para king kalinawan isip, pamagbaliglob at pamagbayo. Malugod daigba, Diyos ning katutuan at hostisya. Tinubod me ing bugtong mong anak, Heso Kristo, at king kapamilataning kayang pamaylasa, kamatayan at pamanyubling mebye. Pepahayag na ing kekang pakalulu, at sinot na kami keka at king yatu. Lalapit kami keka, magdulap pangaulo, katuliran at pamagbayo king kekaming labwad. Ing bansami, makatalakadya king metong amasakit ti kurus dalan, akakit mi ing mipinpin ing katutuan,
Mayayantala ing hostisyo, at ing pamisagsagan, painanay ning puso't kaladwa, ning kaya kaming lipunan. Ipanalangin mi laretang, may pagkatiwalan mamuntukan, ausan mo lang mibalik, king banal na obligasyon, ning karelang pamanungkulan. Sumuyo lasanang mitmong katapatan, katuliran at pamagmalasakit. Pagkamalan mo lang kabyasnan magobra, kambening masusing pamanintindi, sikanan, ban makapagpursigi kindangalan, at kapag kumbaban, ban emaninton pamanablas nunay katuliran, alipan sariling ambisyon, nunay kakayap ding sabla. Patawaran mo kami, king pamambikit mi karing matami, king nanuman usto at matulid, king pamananggap mi karing kasangkanan, king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepabren ni ing pangawala ning kapanayan at pamisan metong. Painaking ke kaming kapanayan, para karing ke kaming memalen. Akwan mi inda kalabesis menahimik kami, arapan ning estong kararaptanan, uling pinili mi ing mayan, at alang kasakit-sakit ke kami, ke saking konsensya mi, ing takot, ke saking katapangan, ing kayalan malasakit, ke saking responsibilidad. O banalay Espiritu, ibayong mula ring puso mi, at aslagan mula ring kaisipan mi, dala mo kami, iba't king kailan pakilang papunta king pamagmalasakit, iba't king katahimikan, papunta king tatapatan adapat, iba't king pamisagsagan, papunta king pamisan metong, at iba't king kasiranlog, papunta king kapanayan. Ituro mo kaming talakad, magluwalo para king katutuan mitmong kalinawan, papagpursigan ning hustisya, kambening pakalulu, at maging kasangkapan ning kapayapan at pamikasundo. Ipaslag me ing kekang sala, king ke kaming bansa, pakayapan mo ing mga sira, ulwan mo ing mga sugat, at italakad me ing metong abalayan, ae maglibe king katutuan para mo king kasngawan, at misusuko king ing kayapan pauli ning takot. Manano na sana iti, maging banal ning panahon, ning pamagbaliklog, kapanisyan at kapaglarinan, at pamagbayo para king katamong bansa. Ban kanito, maging tunay kaming bansang may biyebe, king kasalpantayanan, kapanayan at lugod. Lalam ning pamaningat mo ang tingig pami. Itiyadwan mi, king kapamalata ng ginuming Heso Kristo ang anak mo, ami biyebe ang pamagari kambe mo, king kametungan ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman king ngalanangga. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Miguel Arcangel, Manalangin tamo. Ginoo iti sanang sakripisyo at pamakinabang, pagkaluban na king dake, king kekang biye. At sa na kaming miatad, king lugod mo, karing sablang sulok ning yato. Ipagkalumiti king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King ginuman tabi kay kayo, At keka antimor. hindi sinanakay ng Diyos sa lubos mayupaya. Ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. May yarine, yung kakatang kapag masusyan, nyaw metana, luguran tayo at suiwan ng Diyos, ating kaparang tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras. Gandang araw, marami pong salamat. Salamat. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Masaya ke baitan, masaya